Saluton al ĉiuj, jen Ivo Diaĉo, kaj tre baldaŭ mi eliros kun mia edzino kaj ni iros al barata restoracio por kune manĝi, sed mi devas atendi, ĉar ŝi ankoraŭ estas ĉe la laborejo. Do anstataŭe mi decidis fari ĉi tiun videoblogon. Do la temo de ĉi tiu videoblogo estas pri tio, kio okazis al mi hieraŭ nokte. Do iom post la 3-a, aŭ eble antaŭ la 3-a, mi ne plu memoras, sed iom post la 3-a, mi vekiĝis kaj mi iris al la necesejo kaj faris grandan ion, kaj poste mi enlitiĝis, ĉar denove mi volas endormiĝi. Sed kiam mi kuŝis en la liton, tiko komencis ataki min, tiko en mia brako, kaj ĝi komencis unue tiketi, kaj tiam tikas, kaj tiam poste tikegas, kaj mi pensis, kio la fek? Ĝi tre ĝenis min, mi ne povas endormiĝi. Do mi komencis masaĝi ĝin, sed ĝi simple pli tikegas. Fek al vi, kato! Mi manĝigos vin poste! Ĉu vi ne povas vidi, ke mi videoblogas nun? Do mi komencis masaĝi ĝin, sed tio ne helpis, do mi moviĝis por trovi pli komfortan pozicion, sed ankoraŭ ĝi tikegas, kaj eĉ mia edzino piedbatis min kaj diris: "Ne moviĝu, fekulo, mi volas endormiĝi, morgaŭ mi devas labori." Do, kompreneble, mi ne moviĝis, mi simple kuŝis tie, senmove, kaj pensis, kion la fek mi faru? Do, iom poste mi pensis, nu, se mi ne povas endormiĝi, kaj mi devas atendi ĉi tiun fekan tikon, mi simple serĉos Googlon por eltrovi kiel nuligi tikon. Do mi serĉis Googlon, kaj la unua informo simple estas eta sciigo, kiu diras, ke vi ne povas forigi tikon, vi simple devas atendi. Verŝajne ĝi rapide malaperos, sed eble vi devas atendi kelkajn tagojn. Se ĝi daŭros pli ol kelkajn tagojn, iru al la kuracisto. Kaj kompreneble mi pensis, fek al tio, mi ne volas atendi kelkajn tagojn. Do mi iris al la unua ligilo en Google, kaj tio estas terura eraro. Ne faru tion. Mi simple volas diri nun, se vi havas malsanan, aŭ ne, se vi havas sanan problemon, aŭ vi volas iel prilabori vian sanon, ne uzu Google, ne fariĝu via propra kuracisto, kaj mi montros al vi nun kial ne faru tion. Do mi iris al la unua ligilo, kaj ĝi simple diris: "Vi verŝajne havas kanceron de la sango!" Kaj mi pensis, kio la fek, mi ne havas kanceron? Eble tiu ligilo simple estas iom freneza. Do mi iris al alia ligilo, kaj ĝi diris: "Nu, verŝajne vi havas tumoron en via hepato." Kaj mi pensis, kio la fek? Unue ĝi diras, ke mi havas kanceron, kaj poste ĝi diras, ke mi havas tumoron. Do mi iris al alia ligilo, kaj ĝi diras: "Ho, eble tio signifas, ke vi havas aidoson, kaj baldaŭ vi mortos." Kaj mi pensis, ho fek, ho, eble baldaŭ mi mortos, eble ĉi tio estas tre malbona afero, eble ĉi tiu tiko estas montrilo de io tre malbona, kiu okazos poste. Eble dum mia dormo mi simple mortos kaj mia korpo volas sciigi min pri tio. Kaj tiam mi pensis, ne, tio ne ĝustas. Mi ne povas havi kanceron aŭ tumoron aŭ simple ion alian. Eble ili simple elektis la plej malbonan situacion. Do mi serĉis aliajn aferojn hazardajn, kaj preskaŭ ĉiuj el ili diris, ke vi verŝajne havas kanceron, tumoron, kaj tiel plu. Do mi simple volas diri nun, ne fidu Googlon aŭ la retejoj tie pri via sano. Se vi pensas, ke vi havas sanan problemon, simple iru al la kuracisto. Ne fariĝu via propra kuracisto, ĉar verŝajne vi simple kuŝos tie dum iom da tempo kiel mi kaj pensas: "Ho fek, baldaŭ mi mortos. Eble mi devas veki mian edzinon kaj diri al ŝi ĝis, ĉar eble matene mi ne plu vivos." Kompreneble mi ankoraŭ vivas, ĉar mi nun estas ĉi tie. Eble poste mi mortos. Sed jes, mi simple volas diri al vi kio okazis, ĉar estas tre freneza. Do tio estas ĉio. Se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon, kaj mi vidos vin ĉiujn en la venonta filmo, krom se vi jam mortis. Do ĝis! Kaj kiel ĉiam, mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon, sed ankaŭ vi povas fariĝi Patreon-subtenanto, se vi deziras. Nur $1 monate sufiĉas. Do, miaj ĝisnunaj donacantoj estas Andrew Tim, Chuck Smith, Craig Robertson, Elliot Jin, EA Burns, Esperanto-Televido en la Studio, Finefine.ito, Jacob, James, Hore, JZ Knuckles, La Stranga, Margarita Kilpack, Marvin Ants, Matthew Cover, Robert Nielsen, Sarah SC, Shane Power kaj Tommy Lindsley.